The Journey of Faith dipersembahkan oleh dan untuk 3 generasi. Aku anak raja, di atas segala raja. Bagaimana bisa hidupku biasa? Hanya di hadirat Tuhan, di gunung kudusnya, kita dibaharui dan disegarkan. Sebab itu ku memujimu, Engkau Allah. Album ini dipersembahkan sebagai ucapan syukur kepada Tuhan atas pertolongan dan penyertaannya selama 27 tahun dan untuk pembangunan rumah persembahan yang didedikasikan hanya untuk Tuhan Yesus. Dan kami umatmu. Dapatkan CD-nya dengan menghubungi Saudari Betty di 0811 607 9990 atau Saudari Stefani di 0831 9711 1160. Kami bawa persembahan bagi Allah, korban pujian. Besarlah Tuhan, besar Kau Raja, ditinggikan selamanya. Kami berikan segala hormat atas. Haleluya. Ramangende hojita datama ende honoku pamujiaoku di debataku oh datama halasonoku dengan bahasa Horas marihita saluhutna. Shalom. Nunga jupang muse ari pestai. Ari hatutubun itu hatta Yesus Kristus. Marlas di roha mahita. Alana go dame do rohata di portibion. Tapuji matu hatta. Haleluya. Nunga jupang muse ari pestai. Hatuturitu hatta Jesusi. Tuato ibana siang sugoi. Bebatu hitao
Tuhan Yesus Tuhanku Allah didengani basami somar komo ang Tuhan ang so Allah di basam puji oku hosalele goluki somar komo ang Tuhan ang so Allah di basam puji oku hosalele goluki somar komo ang Tuhan ang so Allah di basam puji oku hosalele goluki Kasop pa man Tuhan, tabuk ka man tanganta di bagasan las ni roha. Tabuk ka pa manganta do rohata marlas ni roha mahita. Marlas ni roha mahami di bagasan holong di. Husong pahami ho Tuhan. Husong pahami ho Tuhan. Sianglas ni rohan nami mau lihat tema Tuhan, mau lihat tema Tuhan. Usop pahami ho Tuhan. Allah basam Allah holongku Tuhan liale Tuhan. Usop pahami ho mau lihat teman Tuhan, mau lihat teman Tuhan, mau lihat teman Tuhan, mau lihat teman. Husopa ho Tuhan. Hiara lama sana mana lama yang so. Hiara lama sana lama yang se. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, rama sana bara rama ya lama lama. Hiara lama sana maya lama so. Haleluya. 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 Mau lihat teman Tuhan. Allah balsam di hami, Allah holongmu Tuhan ale Tuhan. Mau lihat teman itu Yesus si palua hami, Yesus si pangolu hami, si parmahan kami. Mau lihat teman Tuhan, mau lihat teman. Rodo hami tujolom ale Tuhan di bagasa sadarion tung macailah situ rohanami ale Tuhan ala tolhas dohami di ujung ni taunon ale Tuhan dakku parbagahami ale Tuhan hape boy dohami sahat di ujung ni taunon ala ni holongmu ala ni basam di hami ale Tuhan tung macai persukdo pardalanan ningolu di bagasan nasa taunon ale Tuhan alai hubere kami do ale Tuhan balgani holongmu tuhami balgani holongmu tuhuriam balgani holongmu tuakan posom di huriaon ale Tuhan
Idoala na masalah rohan ami. Ala diboto hami dole Tuhan. Dang tarabad pasu-pasum. Nakpe diboto hami hacit ni perngulunon. Di bagasa sa taonon. Maulian temanto. Di pasahat tami ali Tuhan. Las rohanami mangihuton. Dalanmu mangihuton dohot mangulahon hatam ali Tuhan. Mauli ante madiho ali Tuhan. Pasu-pasu ma huriam. Pasu-pasu ma akan naposom di huriaon. Pasu-pasu ma sude leoma dinasida kesehatan na sempurna. Asaboy manguduti ulaon ni Tuhan di huriaon. Pasu-pasu pembina nami, pasu-pasu gembala nami, dohot sude tahe pangula di huriaon. Manang na di diape nasida dipercayai Tuhan manguluhon huriam. Tuhan, pasahat mahatam tuhami, asalam marlas ni rohami mangihuton dalan wali Tuhan. Pasu-pasu pamaret tanami, pasu-pasu Provinsi Sumatera Utara, pasu-pasu saluhut bangso di luar Pertibion. Mauliate mariho ali Tuhan, pasahat mahatam na badia Tuhami, asa hubigi hami, dibuka hami rohanami, jala diulahok kami di bagasan ngolunami. Di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus, martangya kami Tuho. Amin. Selamat hari Minggu di hita saluna, dorakso upasahat, jamita manang naturupok di hita sadarion, amang do tamuinang ruk majohi tamarede ate. Kadamang do dainang hurian ni Tuhan manang nadi dia pehamunuaing marede majohita di permulaan di bulan Desemberon. Ay salpu do saluhutna akan na persuk salpu saluhutna akka hasusan dibuat Tuhan dohita tolhas di bulan 10 marede majohita. Muluboy jongjok saluhutna damang do dainang taide homa edeta rapi tamarede. Hatua ondolas lirohando hatu tubuh ni Yesusi magodo jolma Roma Tuhanta laste marohanta magodo jolma magodo jolma Roma Tuhan
amang dohot hamu inang au tung macai las situ tu roh aku di bagasa sadarion las situ tu macai las situ tu buasa songoni amang do tamu inang ala tolhas dohita di bulan ke-12 hon nasomal molo dung Jupang bulan 12 macailas dorohata. Puasa songoni molo mangalak kahita tu sada toko terbegiot tadu si Ede. Ede aringot tu hatutu buni Yesus. Molo nakko kita tuangkutan umum di mobil begiot tadu tong disi. Akka Ede tarsingot tu hatutu buni si paluai. Manang na tu dia pehita lau. Akka di huta-huta torop do tabigi Natal kampung. Natal marga. Ristahe. Bisa luhut luat pertibion marlas ni roha. Ido bain na ubain judul manang tema di hita sadarion di bata si palua. Alay adong akka inata molodung Jupang bulan Desember manang majonoki bulan Desember pusing gua kay nata. Wasa songoni aladong nasala di pamikiran ni Nasida. Ama nasalaon amang do inang biasana di pikiran ni Nasida molo Desember iko gation na do akka gorden. Gation na karak piring. Gation na kursi. Baju baru luhut. Akka geleng nga. Jadi molodok pitu dak dana nga. Pusing goy na tahun. Pusing 7 keliling. Molo siya geleng nga. Pusing goy na tahun. Pusing siya keliling. Puasa songoni. Ala dipikirin na sida. Molo Jupang. Bulan 12. Ikut sude baru. Alay songod dia do di dokon jamito tuhita sadarion. Tajahama natarsurat di Lukas. Lukas sada ayat 46 dohot 47. Rukmahita manjaha. Hamu amang do tamu inang manang na didiapi hamu nuaing rupita manjaha. Tapagugos warata di bagasalas ni roha. Sada 2 tolu. Gabe didok si Maria ma. Di patibul rohakku do Tuhani. 47. Maria iya do todikku. Mida debata si palua au. Tikidang rodope Yesus. Si palua itu pertibion. Nunga dipasahat amai. Nunga dipasahat debata. Tuaka panurirang akan nabi didok molo di Bibel, molo di Alkitab bahasa Indonesia. Ngadi pasah nasida Lauroma Mesias. Lauro si palua. Di pasaha ma. Dungi muse di pasaha suru-suru ama tu si Maria. Idokot tu si Maria. Maria dipilih debatado ho Maria. Lahoina di anak ni debata. Marlas ni roha maho Maria. Ala dipilih debataho. Siang luhut ina. Inna suruh-suruani. Idokot si Maria. Tersonggot di bana. Ay si doharuhawin na rohana. Ala di paturak surusuani. Nga dipilih debataho Maria. Inna. Surusuruani itu si Maria. Gebelas marohana. Idobain na didokod diturbukon. Dipatibul rohaku do Tuhani. Macai les rohaku. Inna. Beria-ria hatiku.
tidokos si Maria. Jadi Natal, aha hubungannya ya ton. Danggabi susahita hari Natal. Danggabi susahita bulan Desember. Alai na perjulo. Didok suru-suru ani di ayat 37. Maria dangadong naso tarpatupa di bata. Omma tiopotta di bulan Desemberon. Dung di pasahat suru-suruan itu si Maria. Nah semungkin menurut si Maria. Tonai. Alay didokon suru-suruan ini. Dangadong nasotar patu di bata. Omma seda turpuk si tiopotta di ujung ni taonon. Tukpe tabereng tatailihot tupudi taberek tu jolo, taberek tu siya birang, taberek tu siamun. Herana sumungkid do, manangahabe. Alay di dok kesuru-suruani. Tu si Maria do tuhita sadarion. Dangadong naso tarpatupa debata. Ruk majo hita mendokon. Saya ada 2 tolu. Dangadong naso tarpatupa debata. Moladong isi dadakmu. Dokot tu si geleng munai. Ucok, dangarong nasotar patuba di bata. Butet, dangarong nasotar patuba di bata. Molodong isi akamata, dokok kamu itu inatay. Inang, sayangku, dangarong nasotar patuba di bata. Taberek tupudi, tatay lihot tu habirang. Era na sopol sudi purtibion. Dang mungkin ni inna si Maria. Ay so na soho do piao. So na rong gopetunggani dulikku. Wado benokku inna. Maria inna suru-suruan ni. Tod di purbadia doan non. Inna. Tod di purbadia doan non. Mangurupiho. Inna ma las marohana. Hidup bani dokod di ayat 40 nomon. Diturpuk di sadarion. Didokos si Maria ma. Ayat 40 tajaha sa linay. Da? Gabe didok si Maria ma. Dipatibul rohaku do Tuhani. Om manapaduahon. Tajalo ma di bata. Tajalo ma si paluai. Di rohata. Marlas ni roha mahita. Iba nama. Godak tahatay. Di penghujung tahun. Tadok kema. Tohodo di bata. Luar biasa. Molo tabereng. Mulai musim koronaon. Amang tahe. Tung macay dangol dongoluon. Arong na di PHK. Arong na sukari be. Arong na bangkrut. Alay. Tuhad di bata Jehuba na tasumbay. Hebat tiad do ibana. Tolhas dohita. Tulan Desember. Luar biasa. Memak tohoro arong wakadongat tanong jumulo. Nang moding na sida maninggalhon purtibion. Tuak kainang do damang na ditinggalhon niya ka na hinaholongan ni rohamu. Tongma madokon hata songon na dokon ni si Maria patibul rohamu ma Tuhani. Tapatibbu ma Tuhani. Tapuji ma Tuhani. Molotuk pedang boy manuhor bir mang napiga karat bulan Desemberon. Dang batal marayahon Natal alani bir. Naurikot di ujung ni taonon manang di permulaan ni bulan Desemberon tabuk kamarohata. Laho patibulhon di bata di ngulutta.
Jadi unang adong na marungut-ungut di bulan Desemberon. Ayaw duk pida sa Pulau Jawa. Saya di Jawa duaw, mulu hari Natal, manang tau baru. Jadi mulu lewat jemaat di siatar di sukun. Bapak, kok tutup rumah Natal dan tahun baru ini nasida. Bahasa tutup pitu ni jauh ni padita ina. Kurok ketu nasida mengelusi. Dan adong kewajiban membuka pitu ni jauh. Songon na ibibili deh. Ketuklah. Maka pintu akan dibukakan bagimu. Dan adong na manutuk badaku buka. Bahu tutup dengan. Jala dak pola lo Jawa mang do inang manuhor bir do akka minuman nasing. Pola air putih do. Husiap pun di jabu nami. Adong go manfaat air putih manang tes di bulan Desember. Tahu baru manang hari Natal. Ahado manfaat ni Pak Padita innahamu tuaw. Suku kamu Jawa sahualusi. Alenak peso suku kamu alusakku do hataki. Ahado gunani air putihon. Molo di baik kamu air putih julun jawi. Moloro tamu hatok demulak. Tordok konon nyodwan non. Gudang dope jauh si dalanan nami amang mau liati mainna. Jadi unang lu jahamu berpikir amang do tamu inang tarsingo tu aharu naboy para diota di ujung ni tahunon. Narikot saunari adok koma songosi mariai patibul rohaku. Tutuhani. Jadi tabuk kamarohata. Unang adong nama deli. Akadak danak. Nama begi jamiton. Molodang dituhor. Oma manang bapak tabe baju baru. Dang na baju baru manot tuhon. Rohata do. Molosoy baru rohata. Alay baju tab na baru. Nangadong lapatan nih. Jadi rohat taro. Naurikot. Akainata manang nadidia pihamunuaing. Molodang buy menggeti sofa. Unak pola muruk. Banadongi dilap. Molona birong warnana disimir sa songon na merhilong. Buy di bas simir sipatui. Sa hilong idaun. Roe damu sajabu, rosi matuamu may ngasakuta. Baida, kursi baru doh ate, balu siamu ido ida, baru disemir. Omma si buanota di bagasan ngulutta. Nah, parjolo dang adong naso terpatu bari bata, paduahon tapati bulma rohata tutuhan. Patuluhon ayat 47. Tajaha. Maria iya do todikku mida di bata si paluai. Hatiku bergembira karena Tuhan. Di bulan Desemberoni kesude marlas niroha. Au jok doh bat orang alania hajolma marlas niroha. Alago dompetna hepeng. Baru gajian nasida. Mungkin tahunon akka pargarejo dang dapot tunjangan hari Natal. Alai tongma marede marlas niroha. Di bagasan ngulut tabi. Buasa songoni naurikot dihita saunari sehat kita boy hita marminggu boy hita mabigi hatani tu hatta boy hita manjalo di bata di ngulutta. Di palua Yesus dohita. Sian parmaraan. Di palua hita. Sian parjahat. Sian hajahaton. Di palua hita. Sian hanguluton. Sian nakasude manaksaluhut arsak niroha. Dibuat kita tolhas. Di lasmarohata. Mida si palua. Iso di si paluon. Si paluon
Didokko di Bibil Yesus si palua. Adong namarsak saudarion, jalo masih paluai. Asa malua hamu sian arsak. Saya jok-jok dulu ko biasana akai botokku, akana buru, mulu bulan Desember, susah duna sida. Puasa susah. Ayo dokon na tua-tua na, muli maho inang, muli maho burukku, muli maho Roma, muli maho Jessica, bereng Joni ini saping ijabutay. Nga dua dana dinasida. Ay nga na buru baru sorang ko pe nga dua danak ni anggoho ni. Pabinoto solak ko behon na. Lapsu sa buru na. Akay botok ko nasosoho dope. Nasoro dope partadang. Unak sa ito si rohamu. Berek kamu ma di bata. Si paluay ro di bulan Desemberon. Madapoton hamu marsada-sada. Omma di bagasat tangyaku. Asa saluhut. Hurian itu hatta. Idapoton nak kamalaikat. Dipabuwa ma pasu-pasu. Nung ngaro si palua. Nung ngaro Jesus. Nalaw palua ho kita. Siya saluhut dosata. Songonima jamita dihita sadaryon. Las marohatta. Tabukka marohatta. Tajalo ma di bata. Di bagasang muluta. Jongjong mahita sa luna. Rin mahita jongjong amanginan. Rin mahita jongjong. Hatua ondolas lirohado hatu tubuh ni Yesusi magodo jolma Roma tuhata laste marohata magodo jolma magodo jolma Roma tuhata laste marohata atua ondolas lirohado hatu tubuh ni Yesusi dohita tude batata laste marohata dohita dohita tude batata laste marohata Amu amang do tamoy nam nung ngaro si palua tu portibion didokko Jesus audo habonaran audo hatigoran audo dalan dangarong nasahat tu surgo molodang ngalan itu Jesus hukkahamu marohamu tabukka marohatta molodang kana marsak jalo hamu masih paluai iba namana palua hok kamu sian arsak ni rohamu molodang kana marsahit jalo hamu masih paluai asa ibana paluahon hamu sian sahit molodang kana susah di bagasan ngoluna alani ulaon alani parhepengon jalo hamuma si paluai
asa ibana paluahon hamuna sian akka persoalan manang masalah-masalah na adong dingolumuna. Hidok si Maria marlas ni rohama. Pati bulhamuma di bata dingolumuna. Molotok soboy di hari Natalon manuhor si Tuhoron akabaju na baru perkakas rumah tangga na baru nung ngabe nang lupa humay jalo ma Jesus si paluay ay do naurikot dihita di bagasat taonon tabuk kama tangat ta tatiop maroti di tangat ta dot anggur na pinaradi niya ka pangula ni Huria di salutita. Las marohata mida tuhata las velas de marohata las marohata vida tuhata las velas de marohata tiop pamumaroti di tangamu asa marulaon na badia hita nung ngarosi paluai laho paluaho kita sia dosa ay sia Tuhanido hujalo jala hupasahat Tuhamu. Ia Tuhan Yesus diborngini uju tarjehe ibana dibuat doroti. Taakak maroti di jolo ni Tuhan di dogma mauliate di ponggolima ponggolihamu laos di dogma dagikku doon na humokop pamu ulahamu may bahen parningotan diaw. Roti na taponggoli da parsauran ni daging ni Kristus doi. Pangan hamuma di bagasan guar ni Yesus. Laos songoniman ng Panginumaning tuksalpu na mangani iya hatana padanay barui maon di bagasan mudarhu takat ma di tangan tacawan alahamuma ulahamuma songonim bahen perningotan diaw takak ma panginumatan di joloni Tuhan sinumon pasu-pasui na taha mulia tehon da parsauran ni muda ni Kristus doi inuk pamuma di bagasan guar ni Yesus rup mahita manginu tabuk kamatangat ta tasobama tadokma maulia tema Tuhan maulia tema Yesus si paluahami mau lihat tema Tuhan mau lihat tema mau lihat tema mau lihat tema kusang pahami oh Tuhan kusang pahami oh Tuhan si paluahami mau lihat tema Tuhan mau lihat tema Diko mau lihat tema pamalu makan amar sakit di bagasan guar ni Yesus Kristus pamalu namar sakit Tuhan dayan gogo dia kana ngalut dia kana gale dagingna mau lihat tema pasu-pasu bang tsunami
Pasu-pasu Sumatera Utara, pasu-pasu Salhut Huriam, di Saluhut Pertibion. Mauliate mariho ali Tuhan, pasu-pasu kami di bulan 12 on, sampai tolhas kami di tahun 2020 sada. Marlas ni roha kami, tujalo kami pasu-pasu sianho. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina Tuhan. Jala asima rohana midaho. Sai di dopakot Tuhan debatama bohina Tuhan. Jala di pasaorhon madamena tu todi munabi. Amin. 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 Selamat hari Minggu. Salam.